Feel the night lights glowing on our skin. Slow dance with the stars, let the moment sink in. Feel the night lights, colors intertwine. We're lost in the now, yeah, we're doing just fine. Ay, ang ganda. Ang ganda doon. Ayan si Zoe, ah. Ang kulit. Ayan na. Punta kami dito, guys. Ayan. Ha? Ayan, punta kami. Mamasyal kami dyan. May paus ako. Paus ang boses ko. Paus. Nakailan na siya? Ulit daw. Ah, ulit daw. Okay. Ate, ganito hawak mo. Ayan. Sige. Yung isa sa kanan. Ayan. Para hindi. Ate, ganito. Ayan. Ganyan. Very good. 1, 2, 3. Up! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Good job. Kayo, ma'am. Regular. Yung isang kamay nyo sa likod, yung isa sa harap. Sa likod. Yung isa sa harap. Yung ginawa ko. Start ka na. Bakit may button dyan? Ma'am. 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 Ma'am, bakit may button po dyan? Dito po. Buzzer.